Tuhan, ya Tuhan. Oh, Raden. Anu kena naker, kena naker sini kene. Oh, iya, Lur. Ya, pelik, aku ijak lah, Pak. Wah. Sing penggawe lu. lah miuk. Hei. Masih bajang ni sikit. Berarti penggawe julu. Barang ulah kering mendak adi, Pak. Hah? Wah. Inilah prosesnya. Ya, kena larangan itu. Kena larangan. Oke, guys, kita ke sini yang ke perempuan dulu. Ini ibu-ibu lagi metik daun belimbing. Lama kember. Emang tak pasang mikat, no. Ah, lagi tak, Mak? Pasang mikat, no. Daun belimbing buat rempah-rempah besok acara. Ini tempat apa namanya? Pemasakan nasi. Benda beli apa, eh? Kenapa? Hindari yang senining. Hah? Benang. Panas sini, guys. Ambil kelah. Aran Mas Jari ya, bau bait video. Ambil kelah. Oh, panas. Tempat pemasakan lauk pauknya di sini ada pohon pisang, pohon aren ada juga. Hah? Ojok Uyun teh. Ojok Uyun. Teh. Warga di sini kalau ada acara agame, gawe atau apa, saling membantu, guys. Mana di? Daya jok daing, mula ngangkat si anu buang-buang kang kaisan. Lalah jok daya, mbak kon kolam. Hah? Kon kolam daya. Lalah kai dewa, malema, oh. Ya bawaan pada ini dua pada. Bapak Unyang ini. Waduh. Ampasnya juga selesai diperas, itu penyaringannya dibuang. Cuk. Neo, ini mana saya? Duluan dulu, Mek. Inilah. Oi, eh. Di belakang lu, di belakang gua. Bawang, bawang, bawang. Terus. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Hah? Kuat-kuat putu. Sejam berapa? Jongkong. Ini kalau nadi no. Man, bet nuru aku so. Kalau nadi no, juga sekedik tuh. Oh, ya, kalau nana bebek ya no. Kalau nana bebek. Nana bebek dulu, nana bebek ibu lihat, nah. Ini pertama kau. Mati masih mari. Mati masih mari. Di mana yo? Di mana yo? Eh, dua kali nih, dua kali nih. Dua air no, air no. Ini buat lauk pauknya buat besok pagi untuk dihidangkan ke pengunjung. Ndre. Minggir. Yo, kemengan aku ini, ini, yo. Baru ini, yo, dah, ya. Dia besok, besok dua kali, yo, besok. Besok dong jadi sekian, yo. Besok jadi sekian. Ada, ada kembali, kembali. Sembilan anu, sembilan cangkiran. Jangan heran ya, guys, soalnya ini bahasa kami memang gini. Apa, oh? Peres yo. Araq peres. Tunjuk kayu kau. Buang kau. Kita lihat dari dekat ya, Mas. Pegat ya. Are Sasak, Bos. Khas Lombok. Khas. Kiwak. Kiwak, besempol. Sana bebalung, bebalung Lombok.